Azul fell-akent, azul fell-awen, atmaten, tiyessetmatin, widak d-ittwalin amaṭṭaf Saɛid n Tirwal, ansuf yes-wen s axxam n wedles n Tizi Uzzu, anda d-nemlal anaẓur-nneɣ ameqqran, gma-tneɣ Nabet, azul fell-ak a gma-tneɣ Nabet. Azul, azul, akka, atan fkiɣ tagnit, mačči d tagnit yelhan ɛla kulli ḥal. Iruḥ-aɣ uqcic-nni-nneɣ, ad t-yerḥem Rebbi, bien sûr. C'était quelqu'un d'extraordinaire, bien sûr, nemyussan si zik-nni. Acu ad d-iniɣ fell-as, d akken nekkini ssneɣ-t les années 70 uqbel ad yecnu. Uqbel ad yecnu. Il était quelqu'un d'extraordinaire. Netta, illa netta, illa Lwennas Meɛṭub, illa Muḥ Smaɛil, tarbaɛt-nni akken taddart-nsen, Tawrirt Musa yakk d Tagragra yakk d Tizi Hibel, akken yakk lǧiha. Yakk d At Meṣbaḥ aussi, At Meṣbaḥ. Alors, ssneɣ-t qbel ad yecnu. Ẓriɣ-t parce que lweqt-nni que je m'intéresse à la musique ceɛbi. Donc, la musique ceɛbi, i s-ssneɣ. Acuɣer? Axaṭer lweqt-nni lliɣ di lycée, donc mqarab akkenni akked wigad-nni akk n tmurt-is, lycée polyvalent-agi. Netta yebda ad teḥfeḍ la musique-agi ceɛbi ɣer yiwen akkenni n taddart-nsen, qqaren-as Ccix Tilwa. Tilwa-agi yettwassen mliḥ, yettwassen lweqt-nni-nneɣ, bien sûr. C'était quelqu'un i uɣur ḥefḍen tarbaɛt-agi, les jeunes-agi i d-bedreɣ. Enfin, Crif, ad t-yerḥem Rebbi, ugareɣ-t cwiya. Wagi tizya Lwennas, tizya Ḥamiduc, ad ten-yerḥem Rebbi yakk. Ǧǧan-aɣ-d aṭas i ɣ-d-iǧǧan. Voilà, ad sen-nini, kni Rebbi traḥ ṛṛeḥma. U tanemmirt imi cwiya i ɣ-d-iǧǧan yakk akken ma llan. Ula d keččini, aṭas i ɣ-d-teǧǧiḍ di teqbaylit, dɣa tettwassneḍ aṭas, aṭas taɣect-nni, d acciwen i d aɣ-d-iṣaḥen. Voilà. Nekk cfiɣ-d belli deg useggas n 91, ass kamel i la tettɛeddi taɣect-agi deg umaṭṭaf Radio Tis Snat. Voilà, donc taɣect-agi tettwassen, mačči d nekki, mačči d acennay. Tuɣac-iw i tuɣac, mačči nekki d acennay. Ulac d acennay, tuɣac akk ur d-ɣlint ara seg igenni. Ḥemmleɣ kan akka ad cnuɣ, voilà, donc ula xedmeɣ lḥaǧa, ma zik i bdiɣ, seulement j'ai pas eu la chance, ur sɛiɣ ara lweqt i wakken ad tent-id-seǧǧleɣ di la chaîne de lweqt-nni yakk, en 72. Akken i ssneɣ arrac-agi yakk, mecṭuḥen-agi, les années timezwura. Yella aṭas i yellan, aṭas i yellan lweqt-nni, mačči zmireɣ ad ten-id-bedreɣ yakk. Voilà, finalement, ha-t-an ufiɣ-d iman-iw cennuɣ. I tura akka mazal, mazal, mazal ṣṣut-ik ad yebɛzeq, ncallah. Normalement, ur ttbeɛzaq ara, ma ad iruḥ kan akka doucement, xaṭer bezzaf abeɛzeq, ur zmireɣ ara. Bezzaf. Akka, ḥemmleɣ ad cnuɣ toujours, ad cnuɣ. Atan la teqcict-inu da, bien sûr, elle a repris le flambeau, j'espère ad kemmlen. Llan les jeunes-agi d-ittenkaren akkagi. Llan mačči ala taqcict-agi-inu, aṭas, aṭas i yellan. Les jeunes i yessnen lmusiqa, i yessnen aẓawan-agi, akken ilha. J'espère ad kemmlen. Am wigad-agi daɣen-nni, arrac-agi i d-bedreɣ, Crif, Lwennas, ugareɣ-ten yakk. D amɣar nekkini. Awa, tban d ilemẓi, ala. Wehmeɣ amek i d-izwaren akkagi, ǧǧan-iyi. Mais maɛlic, ḥemmleɣ-ten, ad ten-afeɣ yiwwas. Aṭas i ten-itban, aṭas i ten-iḥefḍen lfenn-nsen. Surtout Crif, Crif, lǧiha, lḥaǧa-agi, lgiṭar, umandol. Wigi tettlaɛab amandol, xaṭer netta zik-nni yettlaɛab abanjo, surtout. Kif kif, yiwen style akken, yiwen mandol extraordinaire. Spécial. Yerna tgerjumt-nni-ines. Yerna-yas le rythme-nni, les répliques-nni, xedmen-tent i umandol. Ce qui fait que aṭas i iḥefḍen ɣur-s tura. Yeǧǧa-d, yeǧǧa-d ɛla kulli. Ameslay i wat Yanni d wat Wasif d widak i d-izgan akk deg unaẓal n Awlay n Tizi Uzzu, i widak iḥemmlen s umata. Non, ur iḥemmlen ara, xaṭer nekkini ḥemmleɣ. Ttaṛ i d-ttarran, ma ḥemmlen-iyi. Donc, At Wasif d At Yanni, ẓriɣ d arraw n takniwin. Ah, nɛam. Ẓriɣ, nekkini aṭas i d-kkreɣ deg At Wasif. Deg At Wasif, aṭas i d-kkreɣ, surtout deg At Ɛebbas. Aywa. Taddart At Ɛebbas, aṭas i sɛeddaɣ, tayni i d-nniɣ wahin, ur tt-ssineɣ ara. Ah oui, d Rabeḥ. Rabeḥ Ḥama ur t-ssineɣ ara, xaṭer zik i t-ssneɣ, ssneɣ d amecṭuḥ. Donc, aṭas i d-kkreɣ dinna, kkreɣ-d avec tuɣac n Ḥasen Ɛebbasi, d'ailleurs, j'ai fait une chanson style Ḥasen Ɛebbasi. Illa Dda Ḥemmi, tettmliɣ-t-id, mais ur yessin ara akkagi. Ass-agi yella dagi. Voilà, j'espère ad t-ẓreɣ. Dayen, iruḥ zik. Dayen, ur myussan ara, myussan kif di wadeg-iw, neɣ aṭas i d-kkreɣ dinna, donc ḥemmleɣ kif kif-nneɣ, kif kif style-nneɣ, surtout, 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 kif kif taqbaylit-nneɣ. Surtout, neɣ ala, nemsefham, j'espère ad nemsefham, wigad-agi d-iteddun. Ncallah. Nekkini aṭas i d-kkreɣ di Larebɛa At Wasif, surtout deg At Ɛebbas. S rrbeḥ d ameqqran. Ihi, tnin, le 22 du mois de novembre-agi, ad nerr tajmilt akked yiwen usmekti i Dda Rabeḥ, anaẓur, amedyaz-nneɣ, Dda Rabeḥ. Aql-ik ihi akka i d-neɛreḍ i wakken ad truḥeḍ ɣer temkarḍit n wasif. Le 22 novembre. 22 novembre. Marqué le 22 novembre, ilaq ad ruḥeɣ. Ad truḥeḍ, ncallah, ad tiliḍ dinna gar-aneɣ. Ad as-nerr tajmilt i Dda Rabeḥ. Wa d as, wa d dadda-s, dadda-s kan. Ad kan dɣa ruḥ kan ad nkemmel ɣur-s akka daki. Amɣar lɛali. Acu qqar-asen tajmilt i Dda Rabeḥ? Neɣ d dadda-s. Atan ihi ɛerḍeɣ-t. Ilaq ad teẓreḍ yiwet lḥaǧa. Atan ihi neɛreḍ-it-id i wakken. Atan ihi neɛreḍ-it-id i wakken, semḥ-iyi kan, atan neɛreḍ-it-id i wakken ad iḥḍer asmekti-agi. Wagi, qqaren-as Nafet Ɛebdelqader. Akken i d-nekker nekkini. Ihi, yesɛa mmi-s n ɛemmi-s, yesɛa Majid, akken i d-nekker. Ihi, nekkni d nekkni taddart-agi-nneɣ n At Ɛebbas, c'est un comité du village, il est sévère. Nruḥ ad neḥfeḍ agiṭar. Aywa. Yuɣal iruḥ-d yiwen xali, yerẓa fell-aɣ agiṭar s ufella uqerru-nneɣ. S ufella uqerru-k kan. Akken ur yettekki Lmajid. Yettekki mmi-s n ɛemti. Yuɣal ak-iqqar Lmajid, ẓriɣ, ak-iqqar ya nruḥ ɣer mmi-s xali, ad nruḥ ad neḥfeḍ agiṭar. Dinna deg At. Ihi ad nruḥ seg At Ɛebbas alma d taddart, alma d Yanni, alma tawlit teqqel. Ad naweḍ ɣer din, ad t-nqelleɛ. Ad nruḥ s axxam-nsen. Ihi, yuɣal ad neḥfeḍ agiṭar, aɣ-iseḥfaḍ Ɛebdelqader. Lmajid iḥfeḍ, parce que ma ɛicen akkagi en famille, ur la yettṣeḍḥa ara, nekk ṣeḍḥaɣ, ḥefḍeɣ akkenni, ur ḥfiḍeɣ ara. Yuɣal nniɣ-as i Lmajid, ẓriɣ, nekkini ur ḥefḍeɣ ara, ḥfeḍ keččini, mi tḥefḍeḍ ad yi-tseḥfḍeḍ. Voilà. Alors, wagi, c'est notre professeur. Wagi, c'est notre professeur. Le 22 novembre, semḥ-iyi kan a Dda Rabeḥ, le 22 novembre, ad as-nerr tajmilt i Dda Rabeḥ, ad tiliḍ gar-aneɣ. Tanemmirt-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen irkelli. Ɣas akka, lǧanaza n winna, rfiq-nneɣ.